Эрне вӗҫленсе пырать, эппин, иртнӗ кунсене пӗтӗмлетмелли самант та ҫитрӗ. Наци проекчӗсем. Вӗсем кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнче мӗнле те пулин пулӑмпа палӑрмалла. Паллах, ырӑ енӗпе. Патшалӑх паракан миллиардшар тенке тӗллевлӗ усӑ курса халӑха кирлӗ ӗҫсем тумалла. Урӑхла каласан, наци проекчӗ кашнин тивлечӗ пулмалла. Пӗлтерӗшлӗ проектсем республикӑра мӗнлерех пурнӑҫланине Олег Николаев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратеги аталанӑвӗпе ӗҫлекен канаш ларӑвӗнче сӳтсе яврӗ. Пӗр пытармасӑр каласан, хӑш-пӗр проектсене пурнӑҫласси уксахлать. Ҫав шутра демографипе экологипе ҫыхӑннисем. Алина Сусметова кун пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Кирлӗ хутсене йӗрке ыйтнипе хатӗрлеменни пысӑк чӑрмав кӑларса тӑратать. Ҫавна пулах проектпа пӑхнӑ ача сачӗсене вӑхӑтра хута яраймаҫҫӗ. Демографи наци проекчӗпе миллион-миллион тенкӗ ӗҫе кӗртеймен. Шупашкар районӗнчи Атайкассинче паян кун та ача сачӗ алӑкӗсене уҫаймасть. Республикӑн тӗп хулинче те пӗр ача сачӗ ытларах пулмаллаччӗ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче 110 вырӑнлӑ ҫурта туса ҫитереймен. Ҫапла 30 миллион тенкӗ ытла федераци укҫи каялла Мускава кайнӑ. Ҫав вӑхӑтрах 20 пин ытла ача садике кайма черетре тӑрать. Кӑҫал наци проекчӗпе тата 9 ача сачӗ ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чӑрмав ан пултӑр тесен ҫывӑх вӑхӑтра проект хучӗсене йӗркене кӗртмеллине, ӗҫ планне тапхӑрпа ҫирӗплетмеллине каларӗ. Ҫакӑ графикрен юлмасӑр ӗҫлеме май парӗ. Паллах, ӗҫе ҫирӗп тишкерсе тӑрӗҫ. Приоритетлӑ программӑсен йышне тума пуҫланӑ, анчах тӗрлӗ сӑлтава пула пӑрахӑҫланӑ объектсене те кӗртме пултараҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче Шӑмӑршӑри шыв уҫлакан тата Ҫӗрпӳри тасатмалли тытӑмсем. Регион ертӳҫи тӗрӗслев ӗҫне вӑйлатмалли пирки асӑрхаттарчӗ. Халь пӗтӗм ӗҫ наци проекчӗсене пурнӑҫласси тавра йӗркеленнине кура стратеги аталанӑвӗн канашӗн ларӑвне те кварталсерен мар, уйӑхсерен ирттерме сӗнчӗ. Ҫакӑ кулленхи ӗҫе тишкерсе хаклама, кирлӗ йышӑнусене вӑраха ямасӑр тума май парӗ. Унсӑр пуҫне регион ертӳҫин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан республикӑри цифра аталанӑвӗн министерствине наци проекчӗсем пирки каласа кӑтартакан сайт тума хушрӗ. Ӑна ака уйӑхӗн ҫурриччен ӗҫе кӗртмелле. Унта вара наци проекчӗпе республикӑра мӗнле ӗҫсем тунине ҫутатмалла. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков. Ҫӗнӗ Шупашкарта компрессор станцийӗ пулнӑ ҫуртра малашне спортпа сывлӑх комплексӗ тумалла. Нумай ҫул усӑ курман ҫурта тӗпрен юсама 42 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унта хоккеистсем тата конькипе эрешлесе ярӑнакансем сывлӑхне ҫирӗплетӗҫ. Хысна укҫине усӑ курассипе ытти улшӑнусем те пулӗҫ. Правительствӑн черетлӗ ларӑвӗнче республика бюджечӗ ҫинчен калакан саккуна ҫӗнӗлӗхсем кӗртме сӗнчӗҫ. Малалла Надежда Яковлевӑна сӑмах. Бюджет тата 6 миллиард та 115 миллион тенкӗлӗх хушӑнчӗ. Ку акцизсенчен пухӑннӑ укҫа, пӗлтӗр усӑ курайман пай тата федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ хушма укҫа. Нухратӑн ҫуррине Владимир Путин федераци пухӑвне янӑ ҫырура палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама тӑкаклӗҫ. Вӑл шутра ачаллӑ ҫемьесене пулӑшма. Кӑҫалтан 3-7 ҫулхи ачаллӑ сахал тупӑшлӑ ҫемьесем ҫӗнӗ пособи илсе тӑма пуҫлӗҫ. Ҫакӑ пулӑшу 19 пине майлӑ ҫемьене пырса тивӗ. Пособи калӑпӑшӗ 4700 тенкӗ ытларах пулӗ. Пурӗ вара ку ҫемьесенче ҫак ӳсӗмри 37 пин ача ҫитӗнет. Унсӑр пуҫне ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш классенче вӗренекен мӗнпур ачана тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтермелле. Ҫавна май 190 пӗлӳ ҫуртӗнче апат пӗҫермелли тытӑма улӑштарӗҫ. Класс ертӳҫисене хушса тӳлеме те, ачасен ӳнер шкулӗсене пуянлатма тата ача сачӗсем тума та пӑхса хунӑ. Укҫа-тенкӗн ҫурри республикӑри районсене кайӗ. Культура, спорт керменӗсем тунипе танах картишсемпе тротуарсене ҫӗнетӗҫ. Укҫа-тенкӗ мӗнпур тытӑма уйӑрма палӑртнӑ. Вӑл шутра пачах ҫӗнӗ проектсем тума та. Транспорт министерстви калӑпӑр, автомобильсене газпа тивӗҫтерекен станцисем хута ярас шутлӑ. Хальлӗхе вӗсем пилот шайӗнче ӗҫлӗҫ. Ӑнӑҫлӑ пулсан малалла аталантарӗҫ. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче вара санавиацие чӗртсе тӑратасшӑн. Кӑҫал Улатӑрта тата Шупашкарта вертолет лартмалли лапамсем йӗркелӗҫ. Вӗҫев хатӗрне те туянӗҫ. Укҫан тепӗр пайӗ пособисемпе патшалӑх тӳлевӗсене индексацилеме тӑкакланӗ. Ачасене уйӑхсерен паракан пособисене, ӗҫ ветеранӗсене, усрава илнӗ ҫемьесене, ялти специалистсене коммуналлӑ пулӑшушӑн паракан тӳлевсене юлашки 3 ҫулта ӳстермен. Кӑҫал Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗсене иртнӗ ҫулсемшӗн те инфляци шайӗнче ӳстерме йышӑннӑ. Вӑтамран пособисем 10% яхӑн хӑпарӗҫ. Министрсен кабинечӗ ҫавӑн пекех халӑх пуҫарӑвӗпе тӑвакан ӗҫсене пурнӑҫлама хушма укҫа уйӑрма сӗнчӗ. Ҫакӑ кун пек проектсем палӑрмаллах ӳснипе ҫыхӑннӑ. Юлашки 3 ҫулта 900 ытла проект пурнӑҫланӑ пулсан, кӑҫал 700 ытла. Ку ялсемпе хулара пурӑнакансем тӑратнӑ мӗнпур проект. Олег Николаев ҫынсем хӑйсен тӳпине хывма хатӗр пулсан, ку вӗсемшӗн чӑнласах пӗлтерӗшлӗ терӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев сӗнӗвӗсене эрнекун Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче пӑхса тухрӗҫ. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе малашне ӳсме ҫеҫ пултарӗ. Хаксем йӳнелсен те вӑл чакмӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ҫакӑн пек сӗнӳпе тухнӑччӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем саккуна паян пӗр саслӑ пулса йышӑнчӗҫ. Ҫак хисепе кура пособисемпе ҫӑмӑллӑхсене шутласа параҫҫӗ. Эппин, иртнӗ кварталта патшалӑхран пулӑшу илекенсем ӑна малашне те тивӗҫӗҫ. Тепӗр улшӑну тӗлӗшпе те депутатсем пӗр шухӑшлӑ пулчӗҫ. Ӗҫ ветеранӗсем те малашне тӗп юсав тӳлевӗшӗн компенсаци илӗҫ. Вӑл вӑтамран уйӑхсерен 110-120 тенкӗпе танлашӗ. Республика прокуратури ҫул ҫитменнисене снюс сутма чарма сӗнет. 5 ҫул каялла Патшалӑх Думи кун пек саккун йышӑннӑ. Анчах ун чухне табак хутӑшӗ пирки йышӑну тунӑ. Снюс сутакансем ҫакӑнпа усӑ кураҫҫӗ те. Табаксӑр, анчах никотинлӑ хутӑшсене ачасене те сутаҫҫӗ. Малашне Чӑваш Республикинче ҫакна тума май килмӗ. Йӗркене пӑсакансене 100 000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерӗҫ. Григорий Данилов депутат кун йӗркине тепӗр ыйту та кӗртме сӗнчӗ. Юлашки 10 ҫул хушшинче пирӗн республикӑна ертсе пыракансем чӑваш чӗлхи тӗлӗшпе лару-тӑрӑва лайӑхлатса пысӑк ӗҫсем тӑваймарӗҫ. Чӑвашла калаҫакансен шучӗ ҫулсерен чакнӑҫемӗн чакса пырать. ЮНЕСКО эксперчӗсем тӗнчере ҫухалакан чӗлхесен атласӗн электронлӑ версине хатӗрлекенсем 2009 ҫултах чӑваш чӗлхине ҫав атласа ҫухалма пултаракан чӗлхе пек кӗртнӗ. Эпӗ сире, ӗҫченӗмӗрсем, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ячӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ патне ҫак ыйтупа тухма сӗнесшӗн. Ыйтӑвӗ вара ҫакӑ. Чӑваш Республикинчи чӑваш чӗлхине упрас тата аталантарас енӗпе патшалӑх программи туса хатӗрлеме кирлине тимлӗх уйӑрасси. Депутатсем ку сӗнӗве малтан наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитет ларӑвӗнче пӑхса тухма, унтан тин сессие кӑларма калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен финанс министерстви ку эрнере ҫавра сӗтел йӗркелерӗ. Республикӑри банк пӗрлешӗвӗсем тытӑмри ҫӗнӗлӗхсене тата хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Еншӗн пӗлтерӗшлӗ ҫул. Республикӑри финанс министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Михаил Ноздряков Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарни юр-ташӑпа ҫеҫ мар, ӗҫлӗ ҫыхӑнусемпе тата республика аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсемпе асра юлмаллине каларӗ. Кунта, паллах, тӗрлӗ банк пӗрлешӗвӗн пулӑшӑвӗ те вырӑнлӑ пулнӑ пулӗччӗ. Пухӑннисем ҫурт хӑпартакан пӗрлешӳсем эскроу счетпа мӗнле ӗҫленине те, укҫа ҫаврӑнӑшӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Хӑш-пӗр саманта федераци саккунне улшӑнусем кӗртсен ҫеҫ йӗркелесе яма пулать иккен. Анатолий Аксаков сӗнӳсене хӑйӗн ячӗпе ярса пама ыйтрӗ. Вӗсене ӗҫтешӗсемпе пӑхса Думӑра тишкермешкӗн тӑратма шантарчӗ. Чӑваш Енре Аслӑ экономика канашне йӗркелерӗҫ. Вице-премьер ун ҫумӗнче банксенче ӗҫлекенсен ушкӑнне йӗркелеме чӗнсе каларӗ. Пухӑннисем пуҫарӑва ырласа йышӑнчӗҫ. Чӑваш Енри экономикӑн Аслӑ канашӗн пӗрремӗш ларӑвӗ эрнекун иртрӗ. Унта пӑхса тухнӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусем пирки эпир хамӑр ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр-ха. Халӗ вара Олег Николаев ку эрнере ирттернӗ ытти ӗҫлӗ тӗлпулусем пирки. Вӗсенчен пӗри Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗпе Леонид Черкесовпа пулчӗ. Палӑртса хӑварар, Леонид Черкесова Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче иртекен суйлавӑн ӗҫ-хӗлне тӗрӗслекен пулма ҫирӗплетнӗ. Ҫав кун республикӑра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пулма тӑратнӑ кандидатсемшӗн сасӑлӗҫ. Унсӑр пуҫне районсемпе хуласенче депутатсем суйлӗҫ. Тӗлпулура ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче иртекен сасӑлав пирки те пулчӗ сӑмах. Ун чухне ҫынсем Раҫҫей Конституцине, тӗп саккунне улшӑнусем кӗртесси пирки хӑйсен шухӑшне пӗлтерӗҫ. Чӑваш Ен сыватмӑшӗсенче ӑслӑ йышӑну уйрӑмӗсем ӗҫе кӗртес ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн министерстви ҫумӗнчи катастрофа медицини пӗрлешӳ ертӳҫипе Сергей Гончаровпа тата Питӗрти патшалӑх медицина университечӗн ректорӗпе Сергей Багненкопа сӳтсе яврӗ. Ертӳҫӗсем васкавлӑ медицина пулӑшӑвне аталантарассипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ енсене пӑхса тухрӗҫ. Инкек тӳснисене тата чирлисене туххӑмрах сипленме май паракан ҫӗнӗ меслетсене тишкерчӗҫ. Олег Николаев хӑнасене ҫак темӑпа иртекен наукӑпа практика конференцине Чӑваш Енре йӗркеленӗшӗн тав турӗ. Пирӗн хамӑрӑн та ыттисене кӑтартмалли ҫук мар. Васкавлӑ пулӑшу парассипе Чӑваш Ен Раҫҫейре виҫҫӗмӗш вырӑнта. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗччен 2 уйӑх ытларах вӑхӑт пур. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа республикӑра тӗрлӗ ӗҫсем ирттереҫҫӗ. Ҫӗнтерӗве упрар, халӑх астӑвӑмӗ. Ҫак акци те вӑрҫӑ кунӗсенчи пулӑмсене сыхласа хӑварма пулӑшать. Унта хутшӑнакансемпе манӑн ӗҫтешсем тӗл пулчӗҫ. Чӑваш Республикин хальхи истори патшалӑх архивӗнче аваллӑх пирӗн истори упранать. Ҫак пурлӑха республикӑра иртекен «Ҫӗнтерӗве упрар», «Халӑх астӑвӑмӗ» акци вӑрҫӑ ҫулӗсене сӑнарлакан материалпа пуянлатма пулӑшать. Пирӗн Чӑваш Республикинче паянхи кун 400 ытларах кӑна ветеран пурӑннӑ пирки, ман шутпа, ман питӗ лайӑх пулӗччӗ, енчен те ҫамрӑксем, мӑнукӗсем, шкул ачисем, студентсем, тӗрлӗ обществӑлла организацисем ҫак кашни ветеран патне ҫитсе ҫакӑн пек асилӳ фильмӗсем туса хурсан. Ҫавӑнпа та ҫав япаласене пурте пӗр ҫӗре пухсан, ман шутпа, интереслӗ вот паянхи кун на валли, вот паянхи кун срезӗпе илсе питӗ интереслӗ материал пулас пек туйӑнать. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсен ҫемье архивӗнче Сӑр чиккипе ҫыхӑннӑ сӑнӳкерчӗксем те пур. Окопсем чавма 100 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ҫак пулӑма тӗпчени, тишкерни вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Ҫак ӗҫе ҫитес вӑхӑтра пуҫарса яма тӗллев лартнӑ. Унта тата «Ҫӗнтерӗве упрар», «Халӑх астӑвӑмӗ» акцие хутшӑнакансем хӑйсен паттӑр тӑванӗсем пирки информаци упраса хӑварнипе танах республика историне те ҫыраҫҫӗ. Паянхи куна 19 ҫын хӑйсен ҫемье архивӗсенчен хаклӑ документчӗсене пирӗн архива панӑ. Панӑ документсен хушшинче ҫырусем, фотографисем, сӑнӳкерчӗксем, наградӑсен патне панӑ удостоверенисем, открыткӑсем, ҫурални ҫинчен ӗнентерекен хутсем тата ытти документсем те. Виҫкӗтеслӗ ҫырусем, сӑнӳкерчӗксем архивра тирпейлӗн упранӗҫ. Вӑрҫӑ тапхӑрне аса илтерекен, тӑнӑҫ пурнӑҫа хаклама хистекен паллӑ пулса тӑрӗҫ. Чӑваш наци музейӗнче «Салтак вӑрҫӑран киле таврӑнчӗ» курав уҫӑлчӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсене мар, Чӑваш Ен мирлӗ пурнӑҫа мӗнле кӗрсе кайнине уҫӑмлатать вӑл. Куравра Алексей Зотиков корреспондентпа Бахтияр Велиев оператор та пулчӗҫ. 40-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре пурӑнакансем ытларах ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлесе пурӑннӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсем, ҫапӑҫусем пыман территорисен пурнӑҫне те тӗпрен улӑштарнӑ. Пирӗн пата 30 яхӑн промышленность предприятине эвакуациленӗ. Вӑл шутра 5 пир-авӑр комбиначӗ, Харьковри тата Питӗрти заводсене пӗрлештерсе электроаппарат заводне йӗркеленӗ. Ял халӑхӗн пысӑк пайӗ хуласене заводсемпе фабрикӑсене ӗҫлеме куҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫартан таврӑнакан салтаксем те пӗр енчен вӑрҫӑпа вӑйсӑрланса юлнӑ, анчах ӗҫчен алӑсене кӗтекен тӑрӑха таврӑннӑ. Чӑваш Ене мӗнле пулни ҫинчен каласа паракан, Чӑваш Ен мӗнле пулни ҫинчен каласа паракан курав ку пирӗн. Мӗнле-мӗнле предприятисем кунта ӗҫленӗ, мӗнле продукци кӑларнӑ ку предприятисем, мӗнле культура учрежденисем ӗҫлени ҫинчен те пӗлме пулать. Салтаксем мӗнле таврӑнни ҫинчен, вӗсен мӗн ӗҫлени ҫинчен калакансемех нумай пулман. Ҫавӑнпа та эпир ку куравра ҫак салтаксем мӗнле пурнӑҫа килни ҫинчен каласа парасшӑн. Виктория Ивановӑн мӑн аслашшӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫӗнӗ пурнӑҫпа пурӑнса курайман. Танкист пулнӑскер пуҫне хунӑ. Чӑваш Енрен вӑрҫа 208 000 ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. Кунта питӗ нумай картинӑсем, документсем. Хӑш-пӗр картинӑсенче кӑтартнӑ мӗнле вӑрҫӑ салтакӗсене кӗтсе илни ҫинчен. Вӑрҫӑ пӗтсен мӗнле пурте савӑннӑ пирки. Ҫӗнтерӗве туптанӑ салтаксене пуйӑс ҫинчен кӗтсе илсе килӗсене ҫакӑн пек тимӗр утпа ӑсатнӑ. Канма, тӑнӑҫ пурнӑҫпа килленме вӑхӑт пулман вӗсен, тӳрех ӗҫе пикеннӗ. Пурте пӗрле ҫӗршыва ишӗлчӗкрен ҫӗкленӗ, вӑрҫӑ аркатнӑ халӑх хуҫалӑхне сыватнӑ. Чӑваш Ен каччисенчен яваплӑ та ӗҫе тӗплӗ пурнӑҫлакан салтаксем пулаҫҫӗ. Ҫакӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чувашия ракета катерӗ тата Новочебоксарск тральщик ҫинче ҫар тивӗҫне пурнӑҫлакансемпе видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑннӑ май тата та лайӑхрах ҫирӗпленчӗ. Олег Николаев Балти флотӗнче ҫар тивӗҫне пурнӑҫлакансене иртсе кайнӑ уяв ячӗпе саламланӑ май арҫыншӑн пурнӑҫӑн ҫак тапхӑрӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Шӑпах ҫарта хӑв ҫывӑх ҫынсемшӗн, тӑван ҫӗршывшӑн яваплӑ пулнине ӑнланатӑн. Чӑвашсем мӗн авалтанах ывӑл ҫуралсан салтака юрӑхлӑ пултӑр тенӗ. Ҫакӑ сывлӑхлӑ та ӑслӑ-тӑнлӑ пултӑр тенипе тан пулнӑ. Олег Алексеевич кашни салтака ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫлама сунчӗ. Тӑван тӑрӑхра пурне те кӗтнине пӗлтерчӗ. Апла пулин те каччӑсенчен хӑшӗ-пӗри малалла килӗшӳ ҫырса кунта юлас кӑмӑллине те пытармарӗ. Калӑпӑр, Никита Разживинӑн ашшӗ те ҫар ҫынни иккен. Ҫавӑнпа та амӑшӗ вӑл ҫак ҫула суйланӑшӑн хӗпӗртет. Ыттисем те шӑпах тинӗс флотне лекнӗшӗн савӑнаҫҫӗ. Манӑн тетен ывӑлӗ Эдик тоже Калининградла служит. И Дима тоже унта лекрӗ. Дима каласа парать только лайӑххине кӑна. Мама, ан переживать, то питӗ лайӑх кунта служить тума. Контрактпа юлассине, конечно, шутлать, но хӑйӗн кӑмӑлӗ. Балтийскри ҫарпа тинӗс базин командирӗн ҫумӗ Олег Сывук чӑваш каччисем вӗсем патӗнче халиччен те пулнине, пурте хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартнине, ҫавӑнпа та вӗсене хӑйсен йышӗнче хапӑл пулнине палӑртрӗ. Пурнӑҫри ҫивӗч ыйтусене вырӑнта татса параймасан ҫынсем республика ертӳлӗхӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Пӗрне ҫурт-йӗр ҫукки, теприне ҫул-йӗр ҫитменлӗхӗсем канӑҫсӑрлантараҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗсем вара шыв кӗртесшӗн. Ялсемпе хуласенчен килсе ҫитнӗ ҫынсем республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаева тӗрлӗ ыйту пачӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Савкосен ҫемйинче ултӑ ача пӗтӗмпех йӗркеллӗ, анчах та пысӑк йышӑн пурӑнмалли кӗтес пӗчӗкрех. Кил-ҫурта пысӑклатас тесе ӑҫта кӑна ҫитмен вӗсем. Черетре те тахҫантанпах тӑраҫҫӗ. Олег Николаев лару-тӑрӑва ҫитес вӑхӑтра уҫӑмлатма шантарчӗ. Светлана Федотова та нумай ачаллӑ амӑшӗ. Кӗҫӗнни 46-мӗш шкула ҫӳрет, тепӗр виҫҫӗшӗ алпиллӗкмӗшӗнче вӗренеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул кӗҫӗннине ыттисем ҫӳрекен пӗлӳ ҫуртне куҫарма ыйтатӑп тет. Ку вӗренӳ ҫулӗнче мар пулсан та ҫитессинче ыйтӑва татса парӑпӑрах, терӗ Олег Николаев. Олег Николаев кашнинех тулли хурав пама тӑрӑшрӗ. Тӗлпулӑва килекенсене ҫеҫ мар, ҫакнашкал ыйтусемпе тӗл пулакан ытти Чӑваш Ен ҫыннисене те саккунпа килӗшӳллӗн тивӗҫлӗ пулӑшу кӳрессе шантарчӗ. Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе кӑҫал виҫҫӗмӗш хут историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе конкурс йӗркеленӗ. Пӗлтӗр ҫӗнтерӳҫӗсен йышне Етӗрне хули кӗнӗччӗ, вӗсем 40 миллион тенкӗллӗ пулнӑччӗ. Кӑҫал ку тупӑшӑва тӳрех виҫӗ хула хутшӑнать. Раҫҫей строительство министерствине пурӗ 300 ӗҫ ҫитернӗ. Вӗсем пурте тенӗ пекех экспертиза витӗр лайӑх тухнӑ. Пӗчӗк хуласем ушкӑнра Канаш тата Сӗнтӗрвӑрри ӑмӑртаҫҫӗ. Канашсем 12 ҫул проект хатӗрленӗ. Унпа хулари культура керменӗ паркне йӗркене кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ӗмӗрсене пӗрлештерекен ӗҫпе Сӗнтӗрвӑррисем Ҫыран хӗрри тата Ленин урамӗсене тирпейлесшӗн. Улатӑр хули историллӗ тӑрӑхсем ушкӑнра тупӑшать. Улатӑр музей-хула историллӗ хулана ҫӗнетме май памалла. Ӑмӑртура ҫӗнтерекенсене 30 миллион тенкӗрен пуҫласа 100 миллион тенкӗ таран укҫан парӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн цифра экономики наци программипе килӗшӳллӗн социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене интернетпа тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑваш Республикинче ку проект туллин пурнӑҫланса пырать. Иртнӗ ҫулта Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ялне те пысӑк пахалӑхлӑ тата хӑвӑрт чупакан информаци ҫӑлкуҫӗ ҫитрӗ. Чӑрӑшкасси шкулӗнче пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернета тахҫантанпах кӗтнӗ. Вӑл чылай ӗҫе ҫӑмӑллатать. Кирлӗ информаци тупма та, уроксене тӗрлӗ енлӗ ирттерме те, вебинарсене хутшӑнма та. Вӗрентекенсем те ӑсталӑхне шкултан каймасӑр интернет урлӑ ӳстерме пултараҫҫӗ. Интернет шкулти классенче ҫеҫ мар, библиотекӑра, столовӑйӗнче, сыватмӑш пӳлӗмӗнче, 200 метрта ларакан ача садӗнче те пур. Эпир пӗр-пӗринпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр ҫак пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫитнӗренпе. Кашни хӑйӗн ӗҫне хӑвӑрт тума пултарать, пӗр-пӗрне чӑрмантармасӑр тума пултарать тата вӑхӑт та перекетленет тесе каласа хӑварас килет. Эпир халь ҫак хӑвӑрт интернетпа усӑ курса ачасемпеле тӗрлӗ ҫӗршывсенче кашни ҫӗре-шыва кунта библиотекӑра ларнипех кайса курма пултаратпӑр, музейсене кайса курма пултаратпӑр. Тӗнчери пӗтӗм библиотекӑри мӗнле кӗнекесем пур, ҫавсене кашни хуть те хӑш вӑхӑт пулсассӑн та эпир ӑна илсе вулама пултаратпӑр. Чӑрӑшкасси ял тӑрӑхӗ район центрӗнчен аякра вырнаҫнӑ. Малтан Кӳкеҫ поселокне ӗҫлӗ хутсемпе кайнӑ пулсан, халӗ интернет урлӑ яраҫҫӗ. Интернет хӑвӑртлӑхӗ ӳсни ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса пама пулӑшать. Хушма хуҫалӑха халь харпӑрлӑха куҫарас пирки нумай ыйтупа килеҫҫӗ. Ку ыйту мӗнпе ҫыхӑннӑ? Вӗсем килеҫ те пирӗн пата заявлени ҫырса параҫҫӗ. Эпир программа пур электронного взаимодействия. Ҫавӑнпа усӑ курса запроссем тӑватпӑр тӗрлӗ-тӗрлӗ инстанцисене, хурав илетпӗр те килнӗ ҫынсене те тыттаратпӑр готовый мӗлкас ответ. Сыватмӑш ҫуртне те пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫитнӗ. Фельдшерпа акушер пунктне компьютер лартнишӗн ытларах ял халӑхӗ савӑннине пӗлтерет Лилия Смирнова фельдшер. Электронлӑ регистратура урлӑ врачсем патне, УЗИ кабинетсене, анализсем памашкӑн, кама Шупашкара, кама Кӳкеҫ больницине, кама Ишей больницине ҫырӑнтарса пама пултаратпӑр, кама флюорографи кирлӗ, ҫывӑх вӑхӑтрах яланах уҫса пама, пӑхса пама пултаратпӑр. Ҫитес икӗ ҫулта 500 ытла фельдшерпа акушер пунктне, 200 ытла вӗренӳ учрежденине, 22 пушар пунктне пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтерӗҫ. Пысӑк. Пысӑк агрокомплекссем ҫулталӑкӗпех пахча ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Республикӑри теплица хуҫалӑхӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паллашрӗ. Чӑвашстат кӑтартӑвӗсене ӗненес пулсан, регионта пурӑнакан кашни ҫын ҫулталӑкӗпе 100 килограмм ытла пахча ҫимӗҫ ҫисе ярать. Халӗ ытларахӑшне хамӑр тӑрӑхра туса илнине туянма май пур. Альдеевская агрофирмӑра ҫеҫ 10 000 тонна яхӑн помидорпа хӑяр ӳстереҫҫӗ. Ӑна республика тулашне те ӑсатаҫҫӗ. Теплицӑсенче помидорпа хӑяр кӑна мар, баклажан та ӳстерме пуҫланӑ. Баклажан тухӑҫлӑхӗ хӑяр тухӑҫлӑхӗнчен чылай сахалрах. Анчах хакӗ ҫулталӑкӗпех хаклӑ пулнипе тупӑш самай аванрах. Халӗ таса ҫимӗҫ ҫитӗнтерессине мала хураҫҫӗ кунта. Чечексене шӑркана лартма ятарлӑ тӗкӗлтурасем яраҫҫӗ. Калчасене сиенҫӗсенчен сыхлас тӗллевпе цехра сӑпсасем ҫитӗнтереҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ тухӑҫне ӳстерес тӗллевпе агрофирмӑра хушма ҫутӑсем лартма палӑртаҫҫӗ. Хӗвел ҫутти чӳк тата раштав уйӑхӗсенче ҫителӗксӗр. Ҫӗнӗ Шупашкарти теплица комплексӗнче шӑпах хушма ҫутӑ технологийӗпе усӑ кураҫҫӗ. Хута кайнӑранпа ҫур ҫул та ҫитмен-ха. Кунта вара 2000 тонна хӑяр тата помидор пухса илнӗ те. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑна чикӗ леш енне те ӑсатма пуҫласшӑн. Паллах, эпир ҫак предприятисене пулӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак предприятисен аталанӑвӗ пирӗн пӗрремӗш экономикӑна аталантарать, но даже ытларах пирӗншӗн хаклӑраххи вӑл ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Пысӑк ӗҫ укҫиллӗ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума парать. Вот ҫак икӗ предприятинче ҫитес ҫулта пӗтӗмӗшле вот пирӗн пулӑшупа енчен те проектсене аталантармӑр-тӑк, 200 ытла ҫын ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тупать. Паллах, пире ку питӗ кирлӗ япала, пире кӑна мар, пирӗн халӑха кирлӗ япала. Хӗл кунӗсем хыҫа юлса пыраҫҫӗ. Ҫакна уйрӑмах ял хуҫалӑх картинчи хӗрӳ ӗҫ ҫирӗплетет. Акӑ, сӑмахран, Елчӗк районӗнчи Комбайн хуҫалӑхри ӗҫченсем ҫурхи ака валли вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче лайӑх та пысӑк тупӑшлӑ ҫимӗҫ паракан элита вӑрлӑх ытларах. Ӗҫе юратакансемшӗн хӗрӳ тапхӑр тахҫанах пуҫланнӑ ӗнтӗ. Елчӗк районӗнчи Кавал ялӗнчи Комбайн хуҫалӑхра та техника шӑв-шавӗ илтӗнет. Лайӑх тухӑҫ туса илес тесен вӑрлӑха ҫирӗп упранипе ӑна вӑхӑтлӑ тасатса тирпейлени пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе Комбайн хуҫалӑхра тӑрӑшакансем уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Халь ӗнтӗ эпир ҫуркуннене валли вӑрлӑх аллатпӑр, машинапа, пектуспа лайӑх таса вӑрлӑх акасшӑн. Кунта вӑй хуракансем мӗн акатӑн, ҫав шӑтать текен каларӑша тӗпе хураҫҫӗ. Пахалӑхлӑ ҫимӗҫ паракан элита вӑрлӑхне вӗсем 25 ҫул хушши ӗрчетеҫҫӗ. Ҫак ӗҫ питӗ кӑткӑс та темиҫе тапхӑрлӑ. Ҫавӑнпа та элита вӑрлӑхӗ вуншар алӑ витӗр тухать. Паянхи куна пирӗн хуҫалӑхра кунта икӗ агрегат ӗҫлесе пырать. Пӗр агрегат складра урпа, Владимир сорт, элитный вӑрлӑх аллаҫҫӗ. Тепӗр агрегат вӑл Эккада 109 ҫурхи тулӑ алланӑ ҫӗрте ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫитес кунсенче Ульяновскинчен наукӑран кайса илсе питомниксемпе вӗсене малалла хамӑр района, хамӑр республикӑна, ку сортсем ӗнтӗ пирӗн районированный сортсем, малалла ӗрчетсе яма шутлатпӑр. Тӗрлӗ культурӑна пӗр-пӗринчен уйӑрма тата тасатма хуҫалӑхра Пектус гигант техника пулӑшать. Анчах ку ӗҫ пуҫламӑшӗ ҫеҫ. Вӑрлӑх туса илнӗ чухне кашни тапхӑр пӗлтерӗшлӗ. Наука центрӗнчен илсе килнинчен пуҫласа акнӑ чухне, ҫапса илнӗ чухне мӗнпур технологие пӑхӑнмалла. Элита вӑрлӑхӗпе комбайн хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем республикӑри районсене ҫеҫ мар, Архангельск, Вологда, Киров облаҫӗсенчи ял хуҫалӑх предприятийӗсене те тивӗҫтереҫҫӗ. Тӗш-тырӑ вӑрлӑхӗ пирки калаҫрӑмӑр. Халӗ ҫӗрулми патне куҫатпӑр. Шупашкарти Николаевский суту-илӳ комплексӗнче иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн 12-мӗш куравӗ иртрӗ. Унта ҫулсеренех ҫӗрулми ҫитӗнтермелли технологисене ӗҫе кӗртекенсем, хими им-ҫамӗ хатӗрлекенсем, иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илекенсем тата ҫӗрулми лартса ӳстермелли техникӑпа тивӗҫтерекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи курава пӗтӗмпе 20 ытла регионтан килсе ҫитрӗҫ. Ҫӗрулми ӑстисен ҫитӗнӗвӗсемпе кашниех паллашма пултарчӗ. Кураври хӑш-пӗр лапамсемпе сире тӗплӗнрех паллаштарас кӑмӑл пур. Хальхи вӑхӑтра ял хуҫалӑхӗнче хӑватлӑ тимӗр утсӑр пӗр ӗҫ те тума май ҫук. Ҫуркунне ака-суха ирттерес пулсан та, кӗркунне тухӑҫа пуҫтарас тесен те. Ял хуҫалӑх тытӑмне Колнӑк пӗрлешӳ 25 ҫул техникӑпа тивӗҫтерет. 2019 ҫулта предприяти ҫӗрулми пуҫтармалли ҫӗнӗ комбайн кӑларнӑ. Ку комбайн малтанхинчен чылай меллӗрех. Вӑл шултӑра ҫӗрулмине кӑна мар, вӗттине те пуҫтарать. Ҫӗнӗ комбайн ҫинче сарлака шӑллӑ, пысӑк диаметрлӑ кустӑрмасем вырнаҫтарнӑ. Эппин вӑл ҫӗре пусарса пымасть, нӳрӗ тӑпра ҫинче те ҫӗрулми пуҫтарма май парать. Чӑваш Республикинчи хуҫалӑхсем Колнӑк техникине пӗлеҫҫӗ, ӗҫлесе курма та ӗлкӗрнӗ. Пирӗн пӗлтӗр ҫав КНТП программипе. АВР «Калнак 5200» комбайнче туянтӑмӑр. Ҫак комбайна эпир питӗ ӑнӑҫлӑ пӗлтӗр усӑ куртӑмӑр. Ун пек комбайнсем пирӗн хуҫалӑхра тата 3 штук. АВР «Калнаковский» комбайнсем вӗсем пирӗн хуҫалӑхра ҫӗмрӗлмесӗр питӗ тивӗҫлӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Сезон вӑхӑтӗнче ҫӗмрӗлсе, запчасть ыйтса ҫӗмрӗлсе пушӑ лартмаҫҫӗ. Лайӑх комбайнсем тесе калас килет. Тимӗр ут ҫӗмрӗлмесӗр пулмасть паллах. Колнӑк пӗрлешӳ ӗҫченӗсем хӑйсен техникине хӑйсемех пӑхса тӑраҫҫӗ. Паллах, хӗрӳ тапхӑрта ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Комбайнӑн саппас пайӗсене шыраса хӑшкӑлмалла мар, тӑван маррисене те лартма май пур. Колнӑк пӗрлешӳ ҫӗрулми пуҫтармалли техника кӑна мар, выльӑха апат памалли хатӗр-хӗтӗр те кӑларать. Колнӑк пӗрлешӳ хатӗр-хӗтӗрӗ чикӗ леш енчи техникӑран нимӗнпе те кая мар. Пирӗн условисемшӗн лайӑхрах та. Техникӑна пирӗн ҫӗршыври ҫанталӑка пӑхӑнса ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен шухӑшне шута илсе кӑлараҫҫӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Налукҫӑсемшӗн хӗрӳ тапхӑр пырать. Ҫулталӑкри тупӑшсем пирки кӑтартусем памалли вӑхӑт ҫитрӗ. Деклараци кампанийӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене налук тытӑмӗн Шупашкар хулинчи уйрӑмӗн ӗҫченӗсем уҫӑмлатрӗҫ. Паянхи кун электронлӑ сервиспа усӑ курса килтен тухмасӑрах налук тӳлеме те, деклараци тӑратма та май пур. Кун валли налук службин сайтӗнче налук тӳлекенӗн уйрӑм пӳлӗмне кӗмелле. Унтах мӗншӗн налук тӳленине, парӑм пурри-ҫуккине те пӗлме пулать. Паян усламҫӑсем кӑна мар, ҫавӑн пекех пурлӑх сутса тупӑш илнисен те деклараци тӑратма манмалла мар. Деклараци кампанийӗ кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланчӗ. Деклараци паракансем, налук тӳлекенсен шучӗ те кӑҫал иртнӗ ҫулпа танлаштарсан нумаях улшӑнман. Аса илтеретпӗр, кам та кам машина, хваттер, ҫурт, ҫӗр сутса тупӑш илнӗ пулсан тата харпӑр хӑйӗн пурлӑхне усӑ курса панӑ пулсан налук инспекцийӗ деклараци пама тивӗҫлӗ. Пӗтӗм улшӑнусене шута илсе кӑҫал ҫӗнӗ форма декларацине ҫӑмӑллӑхсем кӗртнӗ. Налук инспекцине 2019 ҫулшӑн деклараци памалли юлашки кунӗ вӑл 2020 ҫулхи ака уйӑхӗн 30 числи шутланать. Документсемсӗр ӗҫлекенсем пулмалла мар. Шупашкарта конвертпа укҫа тӳлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче налук службин ӗҫченӗсем Шупашкарти суту-илӳ вырӑнсене ҫитсе килчӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенпе килӗшӳ тумасӑр вӑй хуракан ҫынсен шутне чакарас тӗлӗшпе республикӑра час-часах рейдсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑн тӗллевӗ вӑрттӑн ӗҫлекенсене тупса палӑртса бюджета укҫа хывма хистесси, ҫапла майпа хӑйсене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси. Ытларах налук службин ӗҫченӗсем парикмахерскисенче, апатлану, суту-илӳ вырӑнӗсенче саккуна пӑсса конвертпа укҫа тӳленине палӑртаҫҫӗ. 2019 ҫулта оперативлӑ рейд вӑхӑтӗнче 3700 ытла точка тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 40% саккун йӗркине пӑснӑ тӗрӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ҫакнашкал тӗрӗслевсене пирӗн инспекци ӗҫпе тивӗҫтерекенсем малашне те яваплӑха туйччӑр тесе ирттерет. Хальхинче те налук службин ӗҫченӗсем рейд вӑхӑтӗнче саккуна пӑсса конвертпа шалу панине палӑртрӗҫ. Ӗҫлев саккунне пӑсакансене административлӑ явап тыттараҫҫӗ, штраф тӳлеттереҫҫӗ. Кам лайӑхрах кирпӗч хума пултарать? Ҫӳҫ хитререх касать е тутлӑрах кукӑль пӗҫерет? Республикӑра саккӑрмӗш хут ӗҫ профессийӗсен чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Унта ҫамрӑк поварсемпе кирпӗч хуракансем, тимӗр хӗртсе шӑратакансем, штукатурсемпе ҫӗвӗҫсем тата ӗҫ профессийӗсенчи 63 тӗсӗпе тупӑшаҫҫӗ. Ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвӗн сумӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫакна ҫулсерен ӑмӑртӑва хутшӑнакансен шучӗ ӳссе пыни те, чемпионатӑн професси тӗсӗсем хутшӑнса пыни те ҫирӗплетет. Шупашкарта иртекен ӑмӑртӑва кӑҫал Раҫҫейри 7 регионтан 600 ытла ҫамрӑк ӑста хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен ӗҫне 430 яхӑн эксперт хак парӗ. Кӑҫал пуҫласа ку чемпионатра 50 ҫултан аслӑрах ӑстасем те тупӑшӗҫ. Ӑсчахсен ӑсталӑхӗ проект шайӗнче вӗсен ӑсталӑхне 5 компетенципе палӑртӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуҫтарӑннисене чемпионат уҫӑлнипе саламланӑ май ӑмӑртусенче миҫемӗш вырӑн йышӑнни ҫеҫ мар, хӑвна кӑтартни, ӑсталӑха ҫирӗплетсе пама пӗлни кирлӗ терӗ. Ӑмӑртусене Шупашкарти техникумсемпе колледжсенче, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче йӗркелӗҫ. WorldSkills чемпионатӑн регион шайӗнчи ҫӗнтерӳҫисем ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ командине кӗрессишӗн тупӑшӗҫ. 2020 ҫулта вӑл Кузбасс тӑрӑхӗнче иртет. Тӗнчери WorldSkills ҫамрӑк ӑстасен ӑмӑртӑвӗнче Никольский ячӗллӗ професси колледжӗнче ӑс пухакансем те хӑйсене кӑтартма хатӗр. Унта манӑн ӗҫтеш Маргарита Мельникова пулса курчӗ. Ҫамрӑксем професси алла илеҫҫӗ ҫеҫ пулин те хӑйсен пултарулӑхне WorldSkills ӑмӑртура туллин кӑтартма хатӗр. Пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе паллашма, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма та майсем чылай кунта. Тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Николай Крылов автомашинӑсемпе ҫӑмӑллӑнах пӗр чӗлхе тупма пултараять. Эп тӑваттӑмӗш курсра вӗренеп, машинӑсем юсама юратап. Вӑл питӗ полезно. Хамӑнне машина юсап, юлташсене машина юсама пулӑшӑеп. Пӗрисем тимӗр урхамахсене юсанӑ вӑхӑтра теприсем компьютер технологийӗсене алла илеҫҫӗ, дизайн никӗсне ӑша хываҫҫӗ, тӗрлӗ мелсемпе усӑ курса кил-ҫурта хӑтлӑлатаҫҫӗ. Ку енӗпе хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫак колледжран эпир сакӑр площадка хатӗрленӗ. Пӗрремӗш корпусра пирӗн виҫӗ площадка. Вӗсем графический дизайнпа студентсем валли тата графический дизайнпа пирӗн шкул ачисем валли пур. Тепри виҫҫӗмӗш площадка ремонт обслуживание легковых автомобилей. Автомобиль енӗпе тупӑшакансем студентсем валли. Ҫак чемпионатра эпир 2015-мӗш ҫултан вара хутшӑнатпӑр. Малтан эпир графический дизайнпа хутшӑнма тытӑннӑ пулсассӑн, пӗлтӗртен вара эпир ремонт обслуживания легковых автомобилей компетенци кӗртсе ятӑмӑр. WorldSkills ӑмӑрту ҫамрӑксен пултарулӑхне туллин уҫса пама май парать. Кирек епле ӑмӑртура та вара вӗренме, ӑсталӑха ӳстерме пулать. Ҫавӑн пекех тупӑшу пулас ӗҫ вырӑнне тупма та ӑнӑҫлӑ майсем уҫса парать. Технологисем аталаннӑ тапхӑрта вӗрентекенсем те ҫӗнӗ вӗренӳ меслечӗсене алла илме хӑйсен ӗҫӗнче ҫӗнӗ хатӗрсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача садӗнче лаборатори уҫӑлнӑ май ҫак майсем тата та ытларах пулӗҫ. Мӗне вӗрентеҫҫӗ-ха кунта шӑпӑрлансене? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Тӗп хулари «Ҫӑлтӑр» ушкӑнӗ ача-пӑча пахчине ҫӳрекен шӑпӑрлансем малашне тӗрлӗ ӑслӑхсене тӗпчеме, хӑйсен пултарулӑхне аталантарма пултарӗҫ. Кунта республикӑри пӗрремӗш STEM-лаборатори уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ йышши вӗренӳ хатӗрсемпе усӑ курма пуҫличчен кунта вӑй хуракан воспитательсем пӗлӳ пухнӑ. Эпир тин кӑна Мускава кайса килтӗмӗр ҫак технологисемпе вӗренме. Пире питӗ килӗшрӗ вӗренме. Ачасене те питӗ килӗшет вӑл. Вӗсем экспериментсемпе, мультфильмсем мӗн тума юратаҫҫӗ. Эпир паян шыв мӗнле пулма пултарать иккенне ачасемпе пӑхатпӑр. Опытсем, тӗпчевсем ачасене пӗлӳ илме пулӑшӗҫ. Лего-конструкторсем, компьютер технологийӗсем шухӑш вылявне ирӗке яма май парӗҫ. Ҫавӑн пекех пултарулӑха та тимлӗх уйӑрма манман кунта. Ачасем тӗрлӗ юмахсене никӗсе хурса хӑйсемех мультфильмсем калӑплама пултарӗҫ. Паллах, аслисем пулӑшнипе. Паян ачасене пурнӑҫ таппипе тан утса пыма май паракан лаборатори ҫакӑ. Кунта шӑпӑрлансем математика, техника, чӗрӗ тата чӗрӗ мар ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсемпе паллашма, вӗсене тарӑнрах тӗпчеме пултараҫҫӗ. Мускав хулинчен ҫитнӗ Валерия Луканина-Михалева STEM-лабораторисен кураторӗ Шупашкарти ача-пӑча сачӗсен ертӳҫисемпе уҫӑ калаҫу та ирттерчӗ. Ҫӗнӗ технологисемпе мӗнле усӑ курмаллине, вӗсем ачасемшӗн мӗнпе усӑллӑ пулнине уҫӑмлатрӗ вӑл. Ман шутпа, ҫакӑн пек STEM-лабораторисем ачасемшӗн питӗ интереслӗ, кӑсӑклӑ пулаҫҫӗ. Вӗсем пысӑк ученӑйсем пек тӗрлӗ тӗслӗ опытсем ирттереҫҫӗ. Кун пек лабораторисем ачасене шутсӑр усӑллӑ пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ лаборатори уҫӑлнӑ, вӗрентекенсем пӗлӳ пухнӑ, ҫӗнӗ йышши мелсене алла илнӗ. Малалла вара ачасен пултарулӑхне аталантармалли, вӗсене ӑслӑлӑх тӗнчипе ҫывӑхланма пулӑшасси ҫеҫ юлать. Ку эрнери чи пӗлтерӗшлӗ культура пулӑмӗ – чӑваш юрри-кӗввин фестивалӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртет. Кӑҫалхи уява Чӑваш автономи облаҫӗ туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине тата театрӑн 60-мӗш ҫавра ҫулне халалланӑ. Пӗр эрне сцена ҫинчен чӑваш композиторӗсен чи паллӑ хайлавӗсем янӑрӗҫ. Григорий Хирбю, Герман Лебедев, Филипп Лукин, Анисим Асламас тата ыттисен юрри-кӗввипе киленме пултарӗ куракан-итлекен. Уява яланхиллех пысӑк концертпа уҫрӗҫ. Унта оперӑпа балет театрӗн артисчӗсемпе пӗрлех тӗрлӗ хуласенче тӗпленнӗ чӑваш юрӑҫисем те хутшӑнчӗҫ. Хӑнасем Мускавран, Питӗртен, Хусантан, Германирен тата ытти ҫӗртен килсе ҫитнӗ. Пур классика пуян, илемлӗ классика хӑшӗ ҫӗр ҫултан та илемлӗ янӑрӗ. Мӗншӗн тесен вӑл классикӑна. Эпир яланах юрлӑпӑр, яланах выльӑпӑр ҫак кӗвӗсене. Пур тата ҫӗнӗ жанрсем. Эпир ҫак ҫӗнӗлӗхсемпе ӗҫлекен ушкӑн. World Music пур вот ҫавӑн пек юхӑм. Эпир ҫак юхӑмра этноджаз кӗвӗ ҫемминче ӗҫлетпӗр. Пирӗншӗн паянхи кун пысӑк уяв. Эпир хамӑр тӑван ҫӗре килтӗмӗр. Хамӑр тӑвансем валли юрлатпӑр, хамӑр ентешсем валли юрлатпӑр. Пирӗн ҫав тери кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ вӗт-ха кунта. Чӑваш Ен тӗп хулинче ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусем кашни эрнере тенӗ пекех пулса иртеҫҫӗ. Самбо енӗпе Раҫҫей чемпионатне Шупашкара 60 регионтан 600 ытла спортсмен хутшӑнать. Хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленме пӗлекенсен йышӗнче арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те йышлӑ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртекен ӑмӑртура пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Нельзя, нельзя оставаться там, Таня! Ну зачем ты остаешься в партере? Кӗрешӳ ҫав тери хӗрӳ пырать. Никамӑн та парӑнас килмест. Тытӑҫусене лӑпкӑ пӑхма та май ҫук. Чи маттуррине палӑртма 5 минут уйӑраҫҫӗ. Ҫапах та кашни спортсмен хирӗҫ тӑракана хӑвӑртрах тата витӗмлӗрех ҫӗнтерме тӑрӑшать. Чӑваш Ен чысне пурӗ 9 спортсмен хӳтӗлет. 48 килограммлӑ виҫере 4 хут тӗнче чемпионки пулнӑ Елена Бондарева кӗрешрӗ. Пӗлтӗрхи чемпионатра вӑл ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Повторы, повторы. Удержание зафиксируй. Чемпионат Шупашкарта пӗрремӗш хут иртет. Вӑл 3 куна пырать. Кашни кун медальсен 9 комплектне выляттарӗҫ. Ӑмӑртура ҫӗнтерекенсем тӗнче чемпионатне, иккӗмӗш вырӑн йышӑнакансем Европа чемпионатне хутшӑнӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Рифат Фаткулин, Андрей Спиридонов. Чӗкеҫ, пӑлан, сулахай ура ҫинче ҫаврӑнасси тата ытти те. Конькипе эрешлесе ярӑнакансен хушшинчи Шупашкарта иртнӗ ӑмӑртӑва хутшӑнакансем пӑр ҫинче вун-вун тӗрлӗ эреш кӑтартма пултараҫҫӗ. Анчах кунта шучӗ ҫеҫ мар, пахалӑхӗ пӗлтерӗшлӗ. Вунӑ ҫулти Виктория Павлова ултӑ ҫул конькипе эрешлесе ярӑнма вӗренет. Мӗнле йывӑр пулсан та ҫамрӑк спортсмен хӑй вӑйсӑрлӑхне кӑтартмасть. Тӗллевӗ патне ҫирӗппӗн утать. Ӑсталӑха кашни кун туптамаллине палӑртать Виктория амӑшӗ Алина Сергеева. Раҫҫейри тӗрлӗ хуласенчи ӑмӑртусене хутшӑнни питӗ пӗлтерӗшлине палӑртать. Ҫӗнтерӳ тар тӑкмасӑр килменнине калать. Тренировкӑччен скакалкӑпа вӑл питӗ кирлӗ япала сикме, растяжкӑсем тума, шпагат, канат вӑл обязательно ларас пать пирӗн. Ҫаврӑнма, чтоб хӑйне лайӑх пултӑр тренировкӑра, чтоб мышцӑсем смягчились, чтоб йывӑр хӑйне ан пултӑр. Ну, тӑрӑшать, заниматься тӑвать, хӑйне килӗшет питӗ вырӑн. Тӑрӑшни харама каймарӗ. Иккӗмӗш спорт виҫинче Виктория пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Хула шайӗнчи тупӑшӑва Раҫҫейри 4 регионти 100 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳшӗн Чӑваш Ен спортсменӗсемсӗр пуҫне Тутар, Мари республикисенчи, Чулхула, Самар облаҫӗсенчи конькипе ярӑнакансемпе тупӑшрӗҫ. Вӗсем хӑйсене пӑр ҫинче питӗ ирӗклӗн туяҫҫӗ, хоккейла та мӗн пӗчӗкренех выляҫҫӗ. Ҫавӑнпах ҫамрӑк пулсан та пысӑк ҫитӗнӳсем тума палӑртаҫҫӗ. Сӑмах Елчӗк ушкӑнри ҫамрӑк хоккеистсем ҫинчен. Нумаях пулмасть вӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри ылтӑн шайба ӑмӑртуран ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Чемпионсемпе Юлия Адюкова корреспондент тӗл пулчӗ. Хоккеистсен пӳлӗмӗнчен клюшка, щиток, краки сӑмахсем илтӗнеҫҫӗ. Елчӗк ушкӑнри ҫамрӑк спортсменсем хӑйсен юратнӑ тумне тӑхӑнаҫҫӗ иккен. Апла пулсан черетлӗ тренировкӑна хатӗрленеҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнче палӑртнипе алӑ усса лармалла мар, малаллах, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем патне талпӑнмалла теҫҫӗ вӗсем. Пушкӑрт Республикинчи Салават хулинчи хоккей ӑмӑртӑвӗсем питӗ хӗрӳ иртнӗ. Кунран-кун пирӗн хоккеистсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен килнӗ ушкӑнсемпе тӗл пулнӑ. Телее, ӑнӑҫу яланах Чӑваш Республикин ушкӑнӗ енне йӑл кулнӑ. Ҫавӑнпах пӗр ҫухатмасӑр выляма пултарнӑ хастарсем. Командӑсем пурте хӑйсен шайӗпе, вӑйӗпе вӑйлӑ. Эпир пуре вылярӑмӑр ултӑ командӑпа. Вот Чӑваш Республики пӗрлештернӗ командинче ачасем кӑтартса пачӗҫ, что Раҫҫей шайӗнче ачасем пурте пӗр шайра ӑмӑртма пултараҫҫӗ, даже ҫӗнтерме те пултараҫҫӗ. Ял ачисем мӗн пӗчӗкрен пӑр ҫинче ҫирӗп хӑюллӑн ярӑнаҫҫӗ. Ҫак вӑййа юратнипе хоккей вылямалли лапама та хӑйсемех тасатса тӑраҫҫӗ. Кунта вӗсен тӑтӑшах тренировкӑсем иртеҫҫӗ. Разминка пуҫлатпӑр! Ҫапла, малтан шӑмшака ҫемҫетеҫҫӗ, кайран ятарлӑ хӑнӑхтарусем тӑваҫҫӗ, унтан вара пӗр-пӗринпе шайба ҫапса выляҫҫӗ. Хальхи тренировкӑра ачасен кӑмӑлӗ савӑк пулни палӑрчӗ. Вылянӑ вӑхӑтра та вӗсем Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусене аса илеҫҫӗ. Финалта эпир Олимп командипе вылярӑмӑр. Вӗсене эпир 2-1-пе ҫӗнтертӗмӗр. Хамӑр ҫӗнтерессе эпир шанманччӗ. Юлашки минутсенче эпир иккӗмӗш гола кӗртрӗмӗр. Вӑйӑ мӗнле шутпа вӗҫленесси хапхаҫӑран та чылай килет. Ҫавӑнпа Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа шкулӗнче вӗренекен Максим Салмин уйрӑмах ҫирӗп хатӗрленет. Вратарь пулмашкӑн реакци вӑйлӑ кирлӗ, вӑй кирлӗ, растяжка лайӑх кирлӗ. Пушкӑртра йывӑртарах пулчӗ тума. Шайбисем те хӑраттарчӗҫ ҫапнӑ чухне. Лайӑх выляҫҫӗ ачисем. Анчах хӗл кунӗсем хыҫа юлса пыраҫҫӗ. Хоккеистсен пӑр лапамӗ те ирӗлӗ часах. Апла пулсан та кулянмаҫҫӗ спортсменсем. Ҫулла вӗсем футболла выляса хул-ҫурӑмне ҫирӗплетеҫҫӗ, ҫывӑхри районсенчи пӑр керменӗсене каяҫҫӗ. Тен, Елчӗкри хоккеистсен хӑҫан та пулин хӑйсен те ҫуллахи пӑр керменӗ пулӗ-ха. Шанчӑка ҫухатмасӑр малалла. Канмалли кунсене вара аван ирттерме сунса тепре тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.